Exactamente, son las 6:26 aquí en el norte de la Ciudad de México y llueve maravillosamente, como me gusta a mí ver llover. Ay, es que esta lluvia pareciera la lluvia de Florencia. Así se ve Florencia cuando la visita uno. Hermosa. Y México, Ciudad de México, obviamente es lo mejor que hay en el mundo, lo mejor. Ese sonido es música en mis oídos. De mis padres aprendí a amar el sol, el aire, los nortes de Veracruz, las lluvias. Esas lluvias que nos guardaban por días y comíamos pan, carne asada, pescado seco. No, bueno, todo lo más sabroso lo comíamos en días de encierro, porque las lluvias en Veracruz encierran a la gente en Veracruz, en Acapulco, en cualquier sitio donde llueva a diario, claro. Entonces, esa es la razón por la cual a mí me fascina la lluvia, porque la lluvia significa comer más sabroso, beber más sabroso, todo es calientito. Lindo. Pues disfruto y disfruto enormemente esto. Ojalá a ustedes les llegue esta imagen y la disfruten como yo. Una ciudad hermosa con lluvia, hermosa porque el ambiente se limpia, se refresca, se vuelve más aceptable la atmósfera, claro.